Ирхине пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уйӑхра икӗ хутчен шалу памалла, анчах хӑш-пӗр пӗрлешӳ ертӳҫисем ку тивӗҫе пурнӑҫламасӑр саккуна пӑсаҫҫӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче куккурус хирӗнче хӗрӳ тапхӑр. Ӑна силос тума яраҫҫӗ е халь тӗшӗленӗ куккурус тепӗр уйӑхран комбикорм тунӑ ҫӗре каять. Паян Раҫҫейре ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх кунӗ. Ҫул ҫӳрев йӗркине вара кашнинех кулленех пӑхӑнмалла. Вуннӑмӗш класранах пӑшал илме укҫа пухнӑ. Тапӑну кунне те палӑртнӑ. Пермь хулинчи аслӑ шкул студенчӗ Тимур Бекмунсаров малтан тӑван шкула тавӑрма шут тытнӑ. Кайран вунӑ кун вӗреннӗ университетра сунара тухнӑ. Вӑл ултӑ ҫын пурнӑҫне татнӑ, вӑтӑра яхӑнӑшне суранлатнӑ. Паллах, ирхине вӗренме е ӗҫе кайсан никам та киле таврӑнаймасть тесе шутламасть. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ ҫак кунсенче каллех ҫивӗчленчӗ. Эсир пурӑнма тивӗҫлӗ мар. Эсир пурте хытӑ, хӑравҫӑ, усал чӗрчунсем. Ҫак сӑмахсене социаллӑ тетелте Пермьри патшалӑх университечӗн студенчӗ Тимур Бекмансуров ҫырнӑ. Авӑн уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче вӑл вӗренме килмен. Анчах та 11 сехет те 30 минутра вӑл аслӑ шкула пӑшалпа ҫитнӗ. Пермь, Хусан, пурин те пӗр ыйту. Ачасене мӗнле хӳтӗлемелле? Ҫак ыйту кашнинех пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республики те Пермь хулинче пурӑнакансемпе пӗрле хурланать. Мы скорбим вместе с пермяками, прежде всего вместе с людьми, которые пострадали, с родными и близкими. И хотя слова скорби, конечно же, в том числе, как обозначил президент, не восполнят боль утраты, но тем не менее облегчат то страдание, которое постигло. Ыйту ҫивӗч. Ҫавӑнпах авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев террора хирӗҫ кӗрешекен комиссин черетсӗр ларӑвне ирттерет. Унта республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине ӳстерессине сӳтсе явӗҫ. В соответствии с постановлением правительства всем учебным заведениям Раҫҫей правительстви хушӑвӗпе пӗлӳ ҫурчӗсене пурне те объект хӑрушлӑхӗн категорине памалла. Вӗсем виҫҫӗ: пӗрремӗш, иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш. Категори миҫе ҫын нуша курма тата объекта мӗнле сиен кӳме пултарнинчен килет. Террор акчӗсене пурнӑҫлама хӑтланнине те шута илеҫҫӗ. Постановленипе Пермьри аслӑ шкула ятарлӑ категори парӗҫ. Ку хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗплетӗ. Ҫапах та кашни пӗлӳ ҫуртӗнче эвакуаци планӗсем пулмалла, пурне те кӗртмелле мар, объекта талӑкӗпе сыхламалла, вӗренӳ ирттермелле, систерекен сигнал лартмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Павел Лисицын. Паян Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ виҫӗ кун пынӑ сасӑлава пӗтӗмлетрӗ. Кӑтартусене яваплӑ ҫынсем алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Ҫапла вара Раҫҫей Патшалӑх Думипе Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне кӗрекен депутатсем паллӑ. Анчах пурте мар-ха. Республикӑра саккун кӑларакансем камсем пулассине регионта суйлав комиссийӗпе политика партийӗсен вырӑнти уйрӑмӗсем татса параҫҫӗ. Чӑваш Енрен Патшалӑх Думине каякансем пӗр пайне вара Мускав ҫирӗплетет. Суйлавӑн пирвайхи пӗтӗмлетӗвӗ сасӑлав вӗҫленсен темиҫе сехетренех паллӑччӗ. Анчах та кӑтартусем кашни суйлавҫӑ сассине шута илсен кӑна саккунлӑ вӑя кӗреҫҫӗ. Хӑш парти миҫе сасӑ пуҫтарнине, хӑш кандидата ҫынсем ытларах шаннине кӑтартакан протоколсем пурте тӗп суйлав комиссине ҫитнӗ ӗнтӗ. Эппин депутатсен ятне-шывне калама та пулать. Канаш 37-мӗш округпа Антон Игнатьевич Аксаков ҫӗнтерчӗ. 38-мӗш Шупашкар округӗпе Алла Леонидовна Салаева ҫирӗппӗн ҫӗнтерчӗ. Парти списокӗсене Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗ ҫирӗплетет. Эрне кун паллӑ пулать Чӑваш Республикинчен мӗнле партирен хӑш кандидатсем патшалӑх Раҫҫей Патшалӑх Думине лекни. Ҫапла, кун пирки официаллӑ йышӑнусем хальлӗхе ҫук-ха. Суйлава тишкерекенсем, политологсем вара хӑйсен шухӑшне пӗлтерме хатӗр. Паянхи кун калама пулать, Единая Российӑран кайма пултарать унта тесе Алена Игоревна Аршинова, мӗншӗн тесен вӗсен ӗнтӗ процент пысӑк пуҫтарнӑ кунта. Ҫавӑн пекех паянхи кун калама пулать, Раҫҫей Патшалӑх Думинче пулать коммунистсенчен пӗр представитель. Раҫҫей ССР парти Справедливая Россиясенчен каласан паян Сергей Чаплинский ун пока ыйту ҫакӑнса тӑрать. Ун пирки калама пока, мӗнле каламалла пока иртерех пуль тесе шутлатӑп. Владислав Солдатов эксперт Раҫҫей Патшалӑх Думинче пулнӑ Чӑваш Ен депутачӗсен пурин шӑпи те хальлӗхе уҫӑмлах мар тет. Николай Маловпа Игорь Моляков парти списокӗсенче пур паллах. Анчах та ку ыйтӑва Мускав татса парать. Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗ ҫавӑн пекех паян республикӑн Патшалӑх Канашне кӗрекен депутатсен йышне ҫирӗплетрӗ. Кунта та хальлӗхе пӗр мандатлӑ округсенчи 22 халӑх тарҫин ячӗ-шывӗ кӑна паллӑ-ха. Тепӗр 22 депутата партисен списокӗсенчен палӑртӗҫ. Халиччен Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗнче тӑватӑ парти пайташӗсем ӗҫленӗ пулсан, малалла вара ултӑ фракци пулӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Сергей Емельянов. Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫланӑшӑн тивӗҫлӗ укҫа илес тет. Анчах та хӑш чухне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем шалу укҫине тӳлемесӗр парӑма кӗрсе каяҫҫӗ. Ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва правительство ҫуртӗнче ҫӗклерӗҫ. Ӗҫлекен ҫынна кашни уйӑхра икӗ хутчен шалу памалла. Анчах хӑш-пӗр предприяти-организаци ертӳҫисем ку тивӗҫе пурнӑҫламасӑр саккуна пӑсаҫҫӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлеменнисен тӗлӗшпе йышӑнакан мерӑсем лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарма пулӑшни куҫкӗрет. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан та ӗҫ укҫи парӑмӗ чакнӑ. Апла пулин те хальхи вӑхӑтра хисепе пӗчӗк тесе калаймӑн. 1036 ҫын умӗнчи парӑм 36 миллион тенкӗпе танлашать. Шалу парӑмӗ пухӑннине пӗрлешӳсен хӑйсен укҫи ҫуккипе, туса кӑларакан продукци сутӑнманнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине вара куншӑн яваплисем ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ӗҫлесе илнӗ ӗҫ укҫине тӳлемест пулсассӑн ҫынсем, ӗҫлекеннисем вӗсем государство ӗҫ инспекцине явап ҫырма пултараҫҫӗ. Ҫав явапа пӑхса тухса эпир хамӑр панӑ майсемпе ӗҫ паракансене тӗрӗслетпӗр, вӗсене явап тыттаратпӑр. Ҫав саккун панӑ тӑрӑх ӗҫлесе илнӗ ӗҫ укҫине вӗсене вӑхӑтра тӳлеме пӑхӑнтаратпӑр. Ларӑва пӗтӗмлетсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шалу вӑхӑтра паманнине сивлерӗ. Предприяти-организаци ертӳҫисенчен ҫак енӗпе федераципе республика саккунӗсене пӑхӑнса ӗҫлеме ыйтрӗ. Унсӑрӑн кашниех явап тытӗ терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫамрӑк ӑрӑвӑн патриотизм туйӑмне, гражданла хастарлӑхне ӳстерессине, истори йӑли-йӗркисене сыхласа хӑварассине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ӗҫе тата ытларах сарасшӑн. Ун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри ДОСААФ пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Александр Колмаковпа сӳтсе яврӗ. Паянхи кун республикӑра авиаци спорт клубӗ, вунӑ ҫарпа патриот клубӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫейри ДОСААФ пӗрлешӳ пулӑшнипе ҫамрӑксем оборонӑпа спорт лагерӗсенче ҫамрӑк армеецсен профильлӗ сменисене хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара Ҫӑлтӑрлӑ ача-пӑча лагерӗнче тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн авангард центрне уҫма палӑртаҫҫӗ. Унта ҫамрӑксене ҫар хатӗрленӗвне вӗрентӗҫ. Ҫак тата ытти ӗҫре тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ҫирӗплетсе Олег Николаев Раҫҫейри ДОСААФ пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Александр Колмаковпа икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Гисметео пӗлтернӗ тӑрӑх ырантан Чӑваш Енре нумай вырӑнта ҫумӑр ҫӑвать. Ҫӗр ӗҫченӗн вара ӗҫлемелли пайтах-ха. Кӗрхисене акмалла, ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ кӑлармалла тата ытти те. Хальлӗхе кӗр аки валли республикӑра 95 гектар ытла ҫӗр хатӗрленӗ. Ҫакӑ палӑртнин 90 проценчӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 2000 гектар сахалтарах хатӗрленӗ. Улатӑрпа Патӑрьел, Канашпа Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑррипе Шӑмӑршӑ тата Етӗрне районӗсенче кирлӗ таран ҫӗр хатӗрлесе ҫитернӗ. Чӑваш Енре 84 пине яхӑн гектар ҫинче хальлӗхе кӗрхисем вӑй илеҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче ытларах тулӑ, ыраш, тритикале акаҫҫӗ. Канашпа Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче план тултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Шӑмӑршӑра палӑртнин ҫуррине те акмаҫҫӗ. Куславккапа Патӑрьелӗнче те тар кӑлармалӑх пур. 19 районта паян ҫӗрулмипе тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра 2200 ытла гектартан пухнӑ. 39 пин тонна ҫимӗҫ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Каҫалсен ӗҫленӗ лаптӑкӗ пысӑк. Вӗсем хальлӗхе 400 ытла гектар ҫинче ҫӗрулми кӑларнӑ. Симӗс ылтӑна та вӑхӑтлӑтатмалла. Республикӑра унпа пилӗк районта ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрмарта 30 гектар ҫинче хӑмлататнӑ. Вӗсен тухӑҫӗ республикӑри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Гектартан 18 центнер тухса пырать. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче юлашки ҫулсенче анлӑ сарӑлнӑ культурӑсенчен пӗри – куккурус. Маларах ӑна симӗс апатлӑх ӳстернӗ, халӗ вара тӗш тырӑлӑх та акаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районӗнчи уй-хирте куккуруса тӗшӗленӗ ҫӗрте пулчӗ. Куккурус чи кайран пулса ҫитекен тӗшӗллӗ культурӑсенчен пӗри. Кӑҫал ҫанталӑк уяр пулнӑран вӑл пиҫсе ҫитнӗ. Пучахӗсем тулли, ҫулҫи лайӑх сӗвӗнет. Тӗшши шултӑра та хытӑ. Хуҫалӑхра пуҫласа куккуруса силос валли ӳстернӗ. Унӑн уссине туйма ӗлкӗрсен пӗрчӗлӗх акма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та лаптӑка кӑҫал самай пысӑклатнӑ. 200 гектар ӗҫе кӗртмелле. Тухӑҫ савӑнтарать. Гектартан 100 центнер тухать. Ҫӗнӗ комбайн туяннӑран пуҫтарса илнӗ чух ҫухату ҫукпа пӗрех. Пӗлтӗрпе кӑҫал эпир виҫӗ комбайн илтӗмӗр. Немецкий класс комбайнсам. Вӑл патшалӑх пулӑшнипе нумай пулчӗ, 40% патшалӑх каялла тавӑрса панипе эпир виҫӗ комбайн илтӗмӗр. Ҫак ҫекӗнни вӑл кӑҫал илнӗ комбайн. Вӑл кӑҫал самаях лайӑх пире пулӑшрӗ. А куккурус ҫинче те вӑл лайӑх ӗҫлет. Ҫӗнӗ техника ӗҫ хӑвӑртлӑхне те ӳстерет. Пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑракан тимӗр ут кабининче мӗнпур ӗҫе тӗрӗслесе тӑракан монитор пур. Ҫак экран ҫинче мӗн куратӑр вара эсир? Мӗн кӑтартать сире вӑл? Комбайн бортовой компьютерӗ вӑл. Ун ҫинче комбайн ҫинче мӗн пулни веҫ ҫакӑнта курӑнать. Апла пулсан ӗнтӗ сире ӗҫлеме те ҫӑмӑлрах та, меллӗрех те. Ҫӑмӑл, конечно, питӗ. Комбайн хыҫҫӑн юлакан вӗтетнӗ авӑр ҫӗр ҫине выртсах юлать. Вӑл тутлӑхлӑ удобрени. Кукуруза тӳрех типӗтме ӑсатаҫҫӗ. Хуҫалӑхӑн тырӑ типӗтекен комплекс пур. Халӗ талӑкӗпех ӗҫлет вӑл. Тӗшӗленӗ кукуруза тепӗр уйӑхран комбикорма каять. Халӗ унӑн кӑштах канмалла тата пиҫсе ҫитмелле. Кукурузӑран тунӑ комбикорм мӑйракаллӑ шултӑра выльӑха ӳт хушма та, сӗт антарма та лайӑх пулӑшать. Выльӑх ӗрчетекен хуҫалӑхсем ҫак сӑлтавпах пулах тутлӑхлӑ культурӑна ҫитӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Ялсенчи ачасене шкула автобуспа турттарасси ҫӗнӗлӗх мар. Юлашки ҫулсенче ҫак йӗркепе хуласенче те усӑ кураҫҫӗ. Шупашкарти хӑш-пӗр микрорайонсенче пурӑнакан ачасене те пӗлӳ ҫуртне шкул автобусӗпе илсе ҫитереҫҫӗ. Вӑл шутра сад микрорайонти шкул ачисене те. Ку йӗркепе ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑллӑ-и? Ачасене автобуспа ҫӳреме меллӗ-и? Манӑн ӗҫтешсем ҫакна пӗлме хӑйсем те шкул автобусӗпе ҫула тухрӗҫ. Сад микрорайонта ҫамрӑк ҫемьесем йышлӑ пулнӑ май шкул ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Ҫывӑхри тӑххӑрмӗш тата вуниккӗмӗш пӗлӳ ҫурчӗсем пур-ха, анчах та ача нумаййи чӑрмав кӑларса тӑратать. Кунти ачасем Мускав, Ленин районӗсенчи шкулсене вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарти 29-мӗшпе 64-мӗш пӗлӳ ҫурчӗсенче те Сад микрорайонта пурӑнакан ачасем пӗлӳ пухаҫҫӗ. Эльвира Студенцова Таисия хӗрӗпе шкула мӗнле ҫитмелле-ши тесе пуҫ ватмасть. Ирсерен чарӑну вырӑнне ҫитекен хӑтлӑ та меллӗ шкул автобусӗ ҫак ыйтӑва татса парать. Эпир хамӑн хӗрачапа кӑҫал пӗрремӗш класа карӑмӑр. Эпӗ вӗрентекен те, ачан амӑшӗ те. Ача шкултан килнӗ чухне вӗсене чарӑнура антарса хӑвараҫ те, ман ача ҫул урлӑ каҫмасӑрах киле ҫитет. Асли кӗтсе илет ӑна, питӗ аван. Транспортран транспорт ҫине куҫса пӗлӳ ҫуртне ҫӳрес вырӑнне ҫапла сад микрорайонта тӗпленнӗ пӗрремӗш класс ачисене икӗ рейспа шкул автобусӗ кирлӗ ҫӗре ҫитерет. Пирӗн шкулта пӗтӗмӗшле пин ытла ача вӗренет. Пӗрремӗш класран пуҫласа вунпӗрмӗш класс ачисем вӗренеҫҫӗ. Пӗрремӗш классем ҫичӗ класс шутланать. Хамӑр район ачисем анчах мар, Садовый район ачисем те пирӗн пата вӗренме килеҫҫӗ. Пурӗ вара кунтан Йӑлӑмран тата Чантӑртан кунсерен спутник навигацийӗпе тивӗҫтернӗ сакӑр автобус ҫула тухать. 300 ачана шкула илсе ҫӳрет, ашшӗ-амӑшӗ те, ачисем те кунпа кӑмӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анна Цинтовская, Павел Лисицын. Сад микрорайонта пурӑнакансем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа шкула каяҫҫӗ пулсассӑн Соляной тӑрӑхӗнче пӗлӳ ҫуртне ҫитиччен чӑрмав ҫине чӑрмав парӑнтармалла. Кунта пурӑнакансем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулталӑкне пусӑрӑнчӑк кӑмӑлпа кӗтсе илни ҫинчен хамӑр кӑларӑмсенче пӗлтернӗччӗ. Унта пурӑнакансем ир-ирех ачасем чарӑнура шкул автобусне кӗтсе тертленеҫҫӗ. Ирсерен микрорайонтан тухса кайма йывӑр тесе пӗлтернӗччӗ. Республика кӑларӑм репортерӗсем ҫак ыйтӑва вырӑна тухса тӗрӗсленӗччӗ. Вӗсем те автобуса лараймасӑр тӑрса юлнӑччӗ. Микрорайонта пурӑнакансен шучӗ кунсерен ӳссе пырать. Ҫапах та хальччен те кунта шкул ҫук. Ҫавӑнпа та вӗренекенсен Патрис Лумумба урамӗнче вырнаҫнӑ 23-мӗш пӗлӳ учрежденине ҫитмелле. Шкула кая юлас мар тесен ачасен ӗҫе васкакансемпе пӗрле тупӑшса маршрут такси ҫине лармаллаччӗ-ха. Пӗлтӗр шкул автобусӗ турттарнӑран йывӑрлӑхсем пулман. Кирлӗ вырӑна пурте вӑхӑтра ҫитнӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен автобуса кунта яма пӑрахнӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем ҫак ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ управленине, республикӑри строительство министерствине уҫӑмлатма ыйтнӑччӗ. Чӑнах та, республика кӑларӑмра сюжет тухнӑ хыҫҫӑн лав вырӑнтан тапраннӑ. Мӗншӗн тесен регион ӗҫне ертсе пыракан центра та икӗ эрнере Соляной микрорайонта транспорт япӑх ҫӳрени ҫинчен хыпарламан иккен. В прошлом году у нас был школьный рейс. Пӗлтӗр кунта чӑнах та шкул автобусӗ пурччӗ. Ӑна сад микрорайонти ачасене турттарма куҫартӑмӑр. Соляной микрорайонти шкул ачисем валли хушма автобус ыйтрӑмӑр. Халӗ вӗсене ҫынсене турттаракан 24-мӗш маршрут автобусӗпе шкула илсе ҫӳреҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе вӗрентӳ министерствине хушма шкул автобусӗ ыйтса ҫыртӑмӑр. Лару-тӑру лайӑх енне уҫӑмланасса кӗтетпӗр. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Аня Цинтовская, Павел Лисицын. Ҫул ҫинчи йӗркене пӗлмелле, паллӑсене пӑхӑнмалла. Паян Раҫҫейре ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн пӗрлехи кунӗ. Ӑна инкексем чакарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен Чӑваш Республикинче хӑрушсӑрлӑх эрни пырать. Ун шайӗнче тӗрлӗ мероприяти пурнӑҫланать. Ҫул урлӑ каҫнӑ чух малтан сулахаялла пӑхмалла, машин килет пулсан ирттерсе ямалла, кайран сылтӑмалла пӑхмалла. Тимӗр ут ҫук пулсан ҫул урлӑ каҫмалла. Ҫул варрине ҫитсен тепӗр хут сылтӑмалла пӑхмалла. Машин ҫук пулсан малалла утмалла. Ҫак ҫул ҫӳрев йӗркине ачаранпах вӗрентеҫҫӗ. Пурнӑҫра вӗсене тӗпе хурса пурӑнмалла. Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырми шкулӗн вӗренекенӗ Агнесса Алексеева та ҫапла шухӑшлать. Вӑл ҫиччӗмӗш класра вӗренет. Ҫул ҫинче мӗнле тытмаллине хӗрача хӑйӗн пилӗк пӳрнине пӗлнӗ евӗр пӗлет. Вӑл ҫӳрекен ҫул ҫӳревӗн ҫамрӑк инспекторӗсен сигнал ушкӑнӗ кӑҫал республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эп шутлатӑп, унта ним те йывӑрлӑхӗ нимле те пулмарӗ. Эпир эп пӗлтӗм, что эпир ҫӗнтерӗпӗр. Тавтапуҫ пирӗн руководителе за то, что вӑл пире ҫемек вӗрентрӗ. Эпир бы халь ҫав Черное море лагере каймастпӑрччӗ. Чӑваш Ен чысне Аҫӑмҫырми шкулӗн сигнал ушкӑнӗ Раҫҫей ҫул ҫӳревӗн ҫамрӑк инспекторсен конкурсӗнче хӳтӗлӗ. Вӑл юпа уйӑхӗнче иртӗ. Хатӗрленме пуҫларӑмӑр ӗнтӗ, пӗлтерет ушкӑн ертӳҫи Владимир Петров. Ҫак енпе вӑл вунӑ ҫул ытла ӗҫлет. Республика тата ҫӗршыв шайӗнче пӗрре мар палӑрнӑ вӑрнарсем. Ну, атьсене ку пӗрремӗш ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулма вӗрентет. Правилӑна пӗлсе ҫитеҫ. Вот ман, вот ман чунра ҫавӑн пек мӗн пур. Пӗр, ну, пӗр хӗрача ятне каламастӑн те. Мӗн тет? Владимир Георгиевич сире тавтапуҫ тет. Мӗншӗн тет та? Мана тет шкулта правилӑна вӗрентнӗшӗн тет. Тата ман пӗрремӗш кайса тет, мӗн тет экзамене сдавать тӑр, пӗрре кайса тет. Ачана тӗрӗс турттарап, ачана алӑран тыт, Куратӑп, тав сӑмахӗ калатӑп тата ытти те. Ку акцисем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха чакармалла. Анчах та кӑтартусем хальлӗхе савӑнтармаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра тӑхӑрӑн-тӑхӑр аварисем пулнӑ. Унта икӗ ача вилнисем те пур, 115 ача аманнисем те пур. Пӑхсассӑн ӗнтӗ 39 аваринче ачасем, пассажирсем, вӑл айӑпӗсем пӗтӗм водительсен, ашшӗ-амӑшсен. Тата 18 ача пирӗн ҫул ҫинче, ҫакланнӑ ҫул ҫинче ҫуран, ҫуран утса каҫнӑ чухне Ҫул йӑнӑша каҫармасть. Унӑн йӗркине кашнин пӑхӑнмалла. Ҫакна палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Виҫӗ куна пынӑ суйлавӑн пӗтӗмлетӗвӗ, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх, ӗҫ укҫи, 20 сехетре пирӗн эфира вырӑсла тухакан кӑларӑмра манӑн ӗҫтешсем ҫак тата ытти ыйтусене малалла тишкерӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.